The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong pa rin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules, petsa 27 na kadbulan kan Oktubre taong 2021. Kami liwatan sa inyong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang sa indong nag-iisang Mr. Siram ng Bayan. Kumusta ka mo, Bicolandia? Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Ngayon ang pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, asin sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan na kongresista kan ako Bicol Party List, si Congressman Zaldico. Partner, maray na pagkahapon sa imo asin sa mga parantabay ta na nagdadalan partner over live Facebook. Sa mga nababanggit mo partner na mga FB page, FB account, siring man partner sa mga parantabay ta sa mga radyo kan Siyempre, Radyo Ragon. masiram na pagkahapon man sa imo partner, nagtuturo tagitin dyan sa luwas. Aha. Pero ang importante, bako mainit sa luwas. Correct. Although digdi sa laog, nagiinit Oh, kidiit. nag-iinit kinit. Kaya parang medyo nadudumog-dumog na naman partner Yung sa nga ni. ibong agong. Pero ngunyan partner, mainit man sa tuyang pag-urulayan kasi dagos-dagos partner ang mga programa, aktibidad sa pangingenot yan partner kan ako Bicol Party List. Actually, partner, labi-labi ang pasasalamat kan mga taga-Banwaan kan Rapu-Rapu. Yan. Ang islang Banwaan kan Rapu-Rapu, Albay, dahil sa magayon na mga proyekto na ispuersos kan ako Bicol na dinara sa Banwaan kan Rapu-Rapu. Aha. Sigun partner, kay Mayor Ronald Galicia, Mayor, ang alkalde boy. kan Banwaan kan Rapu-Rapu, sa halawig na panahon, masasabi ninda na ansaro sa mga nagdara ki progreso, nagdara ki tunay na pagbabago, pag-asenso sa Banwaan kan Rapu-Rapu, yuman ang mga proyekto na dinara ni Congressman Zaldico kan ako Bicol Party List. Correct, sabi nga ni Arog partner. kan magagayon na mga patinampo. Sabi partner,
Aram mo baga, siyempre padihon ko si Coastal Mayor. Road, partner. Ang mga... Aram mo baga, padihon ko si Mayor. Padagos naman. Kaya pirmi kami nag-istoryahan. Sabi ni Mayor Ronald Galicia, ni dai nagsagi sa pangiturugan or sa isip kan mga taga-Rapu-Rapu na ang mga taga-isla na ang dati naglalakaw sa mga bulod pabalyo, Ngunyan. nagsasakay sa mga baruto, di sagwan, di makina, di na Ngunyan, maisip. partner, magkakaigwan din Nagunyan, maray na tinampo. nagmumotorsiklo Yan. na ang mga taga-Rapu-Rapu and may auto na. Duman sa Rapu-Rapu, may guwan ng brum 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 brum. And saro pa kan, partner, Ah. perang milyon. An? 70 million. Ay, Ang tiglatag. Di ko na pig-aram sa kantidad. Ang inaram ko sa na partner, so kung ano ang namamatian kan mga taga-Rapu-Rapu. And according kay Congressman Saldi, partner, New Batanes. Ining Tama yan. Rapu-Rapu. And Actually, katapusan, partner, partner, kan 2022. Tapos sabi ni ang mga Mayor proyekto. Galicia, yugon mo ngayon regalo kan ako Bicol sa moya ni Congressman Saldi ko. So mga bulod na day napapakinabangan dahil day man ito pigtutubuan kay mga halaman partner, ngunyan magiging sentro kan turismo. Correct. Sabi pa, partner, kang tagapagtaram kan DPWH partner, dakula ang daraka ni in terms of economy. Ayan. And kaya, syempre, sa tabang ka na ko Bicol, partner. sabi kan mga taga-Rapu-Rapu, kung ngunyan rinegaluan sinda ni Congressman Saldi ko nin tinampo, day sinda nawawaranin paglaom, asin pagtubod, na paggising nila isang araw, pagkatapos ng mga pirang taon, baad may tulay na para Rapu-Rapu, na ang mga auto sa mainland, diretso na dumanan, mga dire-diretso taga-Rapu-Rapu, baad makadikdi na sa paagi riyan, ang pagtubod nila sa paagi ni Congressman Saldi ko. Correct. Kan ako Bicol. Sabi nga ni baga partner ni Mayor Galicia, ang pagtubod niya kay Congressman Saldi, kung pa ka to partner, na nagtukaw siya hanggang sa ngunyan. Sa ngunyan. Grabe, partner, ang pagtubod niya. Anyway, partner, Oh. sa tabang yan, syempre, kan ako Bicol Party List. Aside kayan, partner, patubig duman sa Rapu-Rapu, partner. Saro pa yan. Ari? Patubig. Yay, gabos. Gabos na. Partner, pigitry kung kontak ko na si... JB. Kasi partner, sa aga partner, igwanin na gigibuhon na online TNK jobs. As in, Ano na naman yan na fair, ano business na naman fair. yan na TNK na yan, Kaya nga, partner? gusto ta nga ni partner maraman kung ano ang mga detalyes kay Ano yung TNK? Talpakan na kami. Tay, partner, TNK. bako. Jobs ba yan? Talpakan na kami. Talpakan na kami. TNK ba? matindi yun talaga, partner. Ah, Yan ang yan. online TNK Jobs and Business Fair, partner. So, i-revive itong Pakailing ko economic kaya, as in partner. social recovery Kaya sa paagi pakailing ko kaya kan evidence-based policy. pakailing ko kan word partner na online. Anya ko talpakan na kami online. Ay, Talpakan oo, na kami. naputol, partner. Pero, iyan, partner, ang mga masaro sa mga maggayo na programa aktibidad kan Department of Labor and Employment. Pero, partner, nasa linya naman si JB. Sige, mag-istoryahan ka mo, Yes, partner. ka. Ang tagapagtarang partner kan Dole Bicol. Mag-istoryahan ka mo, partner. Madangog ako. Magdangog ka, partner. Ta importante yun. Maray na pagkahapon tabi, Miss JB. Hello, yes. Good afternoon po, Miss Remy, and sa gabos po na staff kang sa imo pong programa. Tabang partner oras. si Miss JB yaw niningon yan sa ospital. Ano? Kasi mama niya, nag-undergo nin, ano nga nito, Miss JB tabi? Ay, ano na lang, personal na lang. Ayan. ano yun? Pero yung importante, partner, maski igwanin kasibutan, igwanin kamatean, saro sa mga padaba ni Miss JB, still ang trabaho niya, partner, na tagapagtaram kang Dole, day partner naging ulang. Sige. Ayan, maray na pagkapon, Miss JB, ano ang ibig sabihin tabi kaning TNK? Yes po, so magkakaigwa po online trabaho, negosyo, kabuhayan, job, and business fair po on October 28, which is tomorrow na. So, ini po, iko-conducir of the Department of Labor and Employment in collaboration po kang Regional Statistics Committee. So, magkakaigwa po ning kadakol ning bakanteng trabaho, and ang kaipuan lang po ninda mag-register po sa www.dolero5.com/jobfair. So, yan po. Opo. So, ang mga magkapira pong mga bakanting trabaho, yun po ang accounting clerk, ang kadakulan po, sales representative, customer service representative, 100 po ang hinahagad kaiyan. And may mga manigsaro kita sa accounting head, agri-engineer, recruitment specialist, finance aid, operations officer, accounting clerk, production associates, and then security guard. Yan po ang medyo dakol. Security guard, 50 ang kaipuhan.
production associates 50 din. Opo. And also IT development or web development, 2 po. Opo. Yan ba, Ma'am JB, na mga nababanggit mo, Tabi, para lang sa mga private sector? How about po itong sa government? Sa private sector lang po ini, yun lang po kaya sinag-join sa Satuyang Job Fair. Although we are also coordinating with the Civil Service Commission kung may mga vacancy po sa government agencies. Pag may bakante po, tigtatoan kita. Pero sa ngunyan po, wala pong nai-forward sa Ruya, and may separate din po kaya minsan na job fair ang Civil Service Commission through online. So siguro halaton ta na lang na kung when mansinda job fair din. Sain po ini Miss JB gigibuhon na TNK na ini sa aga? Bali po, ini po is online. Online lang. So, yes, online lang po ini. Dahil siyang particular na venue. Kung particular na venue. Ever since po nag-start ang pandemic. Puro na online mo yan. Yes, na kita online job So, fair maiiling na kan kita. mga gustong mag-apply sa website or sa Facebook page kan Dole. Yes po, si announcement and other details, pwede, din po duman, nakalag din po sa Dole Bicol na FB page, itong link na pwede ninda pong i-open. Utuhon ko po, no, www.dole.ro5, as in number 5, .com/jobfair. Ayan. Duman pag nabuksan ninda ito, duman ninda Diretso, mailing ang mga job vacancies. Apo. Miss Yes, JB, po. Tabi, nababanggit mo na saro sa mga trabaho pigopresir para sa mga gwardya. Ngunyan, Tabi, Miss JB, pira, Tabi, na trabaho sa total, ang kay Puan, Tabi, as in pirang kumpanya, Tabi, ang nagbali? Okay, ang nakuha talang po or na-retrieve na data is kung ano-ano sa mga bakanting trabaho. As I have mentioned, security guards, 50 po ang kaipuhan. Duman. So, kadakol ini. Kaya po, so mga interesado, pwede po kamo mag-apply via online. So, mga for security guards or igwa din po sa accounting, dakol din po, and IT. Pero igwa din pong 100 na hinahanap. Ini po, 100 na sales representative. Okay. Yan. Since na ang TNK pala, trabaho, negosyo, kabuhayan, gustong sabihin ba ko lang job fair? Anong negosyo anyaon po dyan? Anong kabuhayan? Anong igwa pa po dyan, Miss JB? Okay po. As we always do po, every time na igwa kita ning TNK via online, ang kabuhayan po is nag-showcase kami king mga livelihood products, especially sa mga kumbaga produkto o serbisyo kang mga beneficiaryo kang Dole Integrated Livelihood Program. So tinatabangan ta ito na ma-market duman through online. So na-advertise siya duman So, sa ibig link sabihin na ito. po, Miss JB, so mga saradit na mga negosyante ta, dagos manggiraray tabi nindong pigigiyahan, pigatabangan, tanganing mag-progress or mag-lawak ang sa indang scope kan sa indang negosyo. Opo, tama po kamo. Even po nga before, yan si ginibutang way and may gain po ito, no? Dakadakol sindang sales kay ito kasi kaipuhan mi din koon si data kung may nabenta ba or what. So, more or less 300,000 si last time na nabenta kang kagabusan na nag-join duman sa online job fair po, under the business fair. Opo. Oo. Hindi naman tabi May isingit lang akong Sige, kaputan. partner. Miss JB Kansaro, duman sa programa ko ini, na itek, sa programa ko sa radyo, naghapot ini kung paano da matabangan kang Dole. Samantalang ko nangyaon na siya. So mga dati bagang entertainer sa mga dancer kan mga nightclub digdi sa Bicol na hanggang ngayon day pa nagbubukas. Dahil trabaho, ano da po ang pwedeng maitabang kang Dole? Aron kan sa mga Depende dating po. dancer ta po dyan sa Bugtong, saka sa mga dating entertainer. Opo. Depende po, no? Depende kung qualified man sinda duman sa programang pwede nindang applyan sa Dole. Pwede po through tupad, halimbawa kung considered sindang informal worker, kadakol kitang tupad projects across the Bicol region.
Opo. So, pwede ka mo magrani sa LGU Kasi dito. base sa kuyan, base sa statistics na hinagid ko man sa inda partner. Statistics talaga, partner. Oh, sa Cam Norte, Sa Bicol wide. sa Okay. Naga, sa Milaor, tas bawal man sa Naga, duman sa Milaor, sa kataraning ng mga banwaan, sa Iriga, digdi sa kwan. More or less, mga more than 500 pala na entertainer. More than 500 na mga dancer sa ka-entertainer, mga Sa GRO, 500 na yan, partner. Pero ang man nawaran ng trabaho. Pero man na nakabisto mo na dyan. Pwede man sila mag-apply ng livelihood. No? Livelihood. Under tupad. Pwede man under Aba kung nga tupad. di palang 500, takasabay palang sa mga nag-serve na mga Juro GRO, yan, mga 1,000. Mga waitress. Mga 1,000 po ang nagtrabaho. Updated talaga si Ayan. partner. So, Bata da sa mga dati nindang customer na taga-duli, di man lamang si Dapig Tabangan. may customer pala. Gusto mo ngararanan ko, Miss JB? Joke man lang yan ni partner. Ika talaga partner. Dai! Ay, may mga taga-DPWH duman. May mga politiko, may councilor, may announcer. Paano mo man ay nagkaaraman? Ika na naman. Partner, sa kada bis na may mga parties in dakuan sa indang guest of honor. Matindi yun ka talaga. Nakikinig si Miss JB. Miss JB, digitabi kita sa Yes. kumusta sa updating do? Kasi dati baga, no vaccination, no entry, no vaccination, no... Iba kung bawal alam mo yan. na, ngunya naman, no No vaccine, vaccination, no work. no salary na naman. Ay, grabe. Iyon na naman tabi ang piga-problema. Sabi ng bawal yan? Uro-utro ka naman, partner. Sabi ng bawal? Na, igyan nga ni, tiga-ulit-ulit ko. Kumusta tabi, Miss JB, an sa ito tabing assessment or pagbabantay tabi sa mga employer? Apo, for here, digi sa region ta, wala man kitang na-receive na formal complaint na ito talagang nagpa-upload for mandatory conference. Siguro sa ibang big cities, pero digdi good thing na dahil nga ni po baga nagpaluwas ki alert level 4 advisory na amendment so latest. So medyo na-clear na ito, 'di ba, sa Legazpi City na they man or they precondition ang vaccination sa employment po no kang gustong magtrabaho or nagtatrabaho. So na-clear ito. Opo. Siguro sa ibang city may conflicting din sa ayata ninda, pero in Legazpi City and other city like Tabaco na-clear siya Ayan. na Dahil man po, Miss JB, na nagrereklamo na so ibabaga sa ibang lugar, no vaccination, dahil katatanggapon magtrabaho. No hiring. Discrimination, yan partner. sa Wala pa mga- man po. Wala man nagreklamo ka digdi sa Bicol. Wala man po. That is why, sabi ni Ngani, pag may nag-i-inquire, mag-file ka mo ning Senate, tanganing ma-reporta, and magkaigwa ning formal pong pag-uulay or settlement kung ano, kumbaga may record kita na may complaint. Paano man Oo, databi, tanganing may data Apo. kita. Bako lang so, garo inquiry lang. Tapos May question man may tabi digdi Miss JB. Paano databi kung an employer or kaya katrabaho nagsabi tabi na mag-resign ka na dahil dahil ka nagpabakuna, dahil ka nagsusunod sa gusto kang kumpanya? Pambubuli yan, bully. Yeah, in the first place po, ang katrabaho mo is bako iyan ang may sadiri kang kumpanya, and the only person na mataramtaan sa imo kung halimbawa lang may mga violation ka sa rules sa company is the HR or the employer. Maringan Pero yan- kung co-worker mo lang, sabi nga ni Sir, it's a form of bullying. Oo, tsaka maringani Ano yan? Against yan sa labor code? Maringani yan sa imo partner ta. An sabi pag dahil ka nagpabakuna mag-resign, sa ibang mga kumpanya, an sabi, nung mag-ubu-ubu ka sana, oops, sasabihan ka kang Dahil ka na katrabaho, maglaog. mag-resign ka na ta. Nag-ubu-ubu ka Okay na. lang din Sige, mag-log absing sa mo. may sahod na ni partner. Oo. So anyway, tabi, Miss JB, ano tabi ang mga pasabot tabi Ay, sa mga paisi. Importanteng employer, paisi. sa mga empleyado, or sa gabos tabi na may connection tabi sa programa kang Department of Labor and Employment? Si latest ni po, no, nagpaluwas kami ng advisory when it comes to the 13th month pay, the payment of the 13th month pay, which is haranina, no, kasi Aha. Berna, Partner, 13-month pay. i-reiterate ni man sa natabi In-advance ko na yan. na kaipuhan po mag-tao or mag-release ng employer kay 13th month pay sa indang mga empleyado on or before December 24 of the year. So, bali po, as to computation kasi duman kita medyo may ano yan, kadakol na query sa Opo. computation kasi the whole year may mga
may mga quarantine days ba kita, lalo na so may mga close contact or na COVID. So may computation po, proper computation as to the 13th month pay na pwedeng ma-receive So, from ibig workers. sabihin, you can dati natabi nindong usual na computation sa 13-month pay. Yes po. Ngunyan, dahil igo kita ning pandemic, may pagbabago. May pagbabago yan. Actually po, the same ang computation. Ang puro permita kayang tiglalaag na example, no? Halimbawa ngaya, you are on maternity leave for 3 months. So, kabali itong 3 months sa Computation. i-add sa computation. Apo. The same as, halimbawa po ngaya nagsarado sa kumpanya for 2 months, mayo kang earned salary, so din po siya kabali sa computation. Ibig sabihin, bako pong buo ang 13th month pay na makukuha ang sarong worker, but proportionate or prorated po na 13th month pay. But you are still, kumbaga, entitled to receive. Bako nga lang pong buo. Okay. Kasi ma-depend Okay. po yan sa earned salary of the worker in a year. Okay. Larado. Larado, partner. Maraming salamat, Miss JB. Salamat, Gasda, tabi. ang tagapagtaram kang Department of Labor and Employment, Bicol. Maraming salamat po. Maraming salamat din po and mabuhay po ang sa indong programa. Thank you po sa pagtataos sa muya ning oportunidad na ma-explain no ining mga issues pag-abot po sa labor and employment. More power po. Salamat. Okay, Alright, thank you. partner. Thank you so much, Miss JB. Alam mo, partner, kan nagkaigwan na kipandemya, talagang apektado yan ang mga 13-month pay mo. Ta ako nga ni, kan daing pandemya, Sabi partner. mo, partner, na-advance mo na. Ako, partner, kang daing pang pandemya, ang nare-receive ko hanggang mga 18-month pay. Kundi Matindi kang ka nagkaigwang talaga. pandemya, mga 14th na lang o 15th At month least pay na lang ang ako. 13, 14, 15. Oh, nabawasan. May tulo akong nawara. Oh, lalo na Bawi ka ngunyan. na lang da, partner, Lalo para na tapos ngunyan. yung pandemya. Lalo na ngunyan na may nagralaban. Ay mababawasan pa ang mga kuwan ko. Mga 15 months, pay-pay. 16 month pay ko. Ay, ang importante, partner, may nag-aabot sa same. Pagpasalamat mo yan, partner. Ayo, di pagpasalamat ang gabus na biyaya. Ayan, Yaw, galing sa yan sa mahal na Diyos. Ipagpasalamat mo yan, partner. Sige. Alright. Sige, partner, kunya na. Achan, sa satuyang pagbelta, partner, mapuon kita ang magtaon Taunin ng ayuda sa mga kababayan tang nangangaipo. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Sana matulungan, sana mapagbigyan, pambibigay sana sa lahat ng umaasa. Sana ikaw, sana ako, sana lahat tayo. Sana all, sana all. Tutuloy ang pagbabago. Ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. This is a paid advertisement. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa.
Ako po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldi Cook, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo, partner. Balitada kita sa tuyang programa, partner. Ay, Kumusta siyempre. ka? Giraray. Ay, ayos lang. Hindi ka nang maniinitan. Ay, magayon ang temperatura. Siyempre, shout out muna kita, partner, sa mga parantabay na nakatutok mo niya na paghahapon. Maray na paghahapon. Nagpapabati, partner. Si Hapon Ma'am Remy, pabati po. Makinyana family, Golondrina, Buda Astillero family, always present. Solid, ako Bicol party list na kita. Partner, Oha. kana kaaging aldaw, partner, may nagpadaranin surat. Digdi sa tuyang opisina. Okay, ngunyan di binasa mo na susurat. nagahagad. Isa nagbasa kang surat. Kami. Oo. Nagahagad ini partner Tapos pinabasa nindo kay Congressman Saldico. Iyo, partner. Ayun. Tanganing maaraman niya kung ano ang pangangaipo kay ning pamilya. So nagahagad din tabang partner ang sarong tubyas balbalosa. Di ang nakalagduman sa surat. Dear Congressman. Dear Kuya Salde. Ayan. Tong, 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 Yan. tong. Kaya partner, tulos na nagpasiring duman ang team sa Santa Misericordia Ay, itong sa linakaw- Santo Domingo Albay. Itong linakaw nindong mga masaguso. Oo. So, yun partner, si Aika Ferry. Kamu daw na grupo, mga magmahong kamu magralakaw sa mga arugan, mga masaguso. Aram mo partner, ang mga maawat, pinakaobjeto tabaga ni partner, makatao kita ning ayuda ning tabang, maidara. Sabi baga ni Congressman Saldi, kita mismo madarakan sa tuyang tabang pasisiring sa inda. Tanganing ang stoy mga kumbayan, igwala may man kita madipisilan. na pwedeng matanom-tanom ang gikamuti sa dinuman nindong yan, na lugar. Oo, sinda partner ang nagpasiring duman. Kita Anay ka magsabay. partner, kita, Sige. yaong kita digdi, tanganing aramunta, kung ano ang maitatabang ka. Sige, sige. Asin digdi partner, naabutan ang 71 anyos na si Tubias. Ini partner ang barangay council kan lugar na nagpadarakan surat. So, istorya niya partner, kay ning punong barangay kan Santa Misericordia, may kaninan sa pag-iisip si Tatay Tobias. Ay, saan ang kapitan ito si nakayelo? Oo, asin pig-abandonan na kan mga kapamilya. Kaya partner, sa ngunyan, ang barangay council kan lugar, Iyon ang ang nag-aasikaso. nag-ataman. Dyan partner, kay tatay, para man partner, na maaraman kung ano ang mga pangangaipo. Kaya partner, tulos man na nahatunan kan sa iyang panginot na pangangaipo, si Tatay Tobias. Bagay yan partner, na pinagpasalamat kan barangay council. Ayun, very good. Oh. So, So, yan, aksyon ora mismo. Aksyon ora mismo, tabang ora tabang mismo. ora mismo. Maski harayo dyan sa masaguso. Kaya partner, ngunya naman, padagusan sa tuyang pagtataunin ayuda. So, pero partner, tanganing maraman ta kung ano itong pasasalamat kan barangay council sa pag-atod tani na ayuda tulos kay Tatay Tobias. Dangugon ta partner ini. Sige. Diyos maray na aga po sa lalo kay Congressman
Saldi ko po, nakulang ko po pasalamat po sa Barangay Mina. Sarap mo yung tugang na si Tobias po na dahil naman po kapamilya talaga nagbabantay na sa pagi po council, kami na lang magtarabangan. Kaya nakulang po pasalamat po kay Congressman Saldi ko. Salamat tunong po. Ayan, partner, namatita partner, ang pasasalamat kan Barangay Council. Hali sa puso. Makusugo ng pagdangog mo ni. Oo. Hali sa puso niya, partner, an sa iyang pasasalamat. Sabi niya, partner, tulos an ayuda asin pagtabang, kantabang ora mismo sa paagi ni Congressman Saldico. Tama. Kaya, ayan, partner! Ah? Sabi nga ni Baga, partner, ang pagtabang dapat udok sa buot. Dahil man Yes. yan, partner, kung ano ang inabot mong ayuda. Oh, partner, ngunyan na pagkahapon, padagos sa tuyang pagtaonin ayuda. Makakaibanta naman ngunyan si Ate Sheila Korea. Korea. Korea Malaysia na. la. Korea, nanay mo. Taga saan kang parte? Sa South o North? Sa North, kaya mo daw mabuhay sa North. Ano ang sa iyong, ano ang sa imong religion? Primohon mo si Katoliko. Primohon mo si Ala, Kim Jong-un. Prosecute ka duman. Oo. Si Sheila Korea. Taga saan ka po? Taga Korea. Ha? Pawa po. Pawa, Legazpo Korea. City. Ayun. Korea, nanay mo. Sa indo man sa may Pawa, arani sa may sementeryo. Opo, arani naman doon po. Bako sa may salog sa sementeryo arani. Boundary kang Pakirani-rani mo po. Day mo pag Boundary- ilaw mo, tapos day mo pag Boundary kan. takloban. pawa sa bugtong. Tapos sa tahaw ang kaput manay. Doon sa tahaw yan. Yan. Sa Day mo boundary pagkaputan- kang Pawa day mo Bugtong. pagkaputan sa puro manay, ha? Ano po ate ang rason muna ta nagrani ka sa Action ko Center? Ang rason po, para po matabangan ko sa tugang kung na-disquido kaya po sa motor. Kaso rin na diskuido. Kang 18 yung banggi. Pira nang edad kayo na tugang mo? 23 po. Lalaki Soltero. babae. Ba, ikakasal siya pagkaaga. Oh, iyo yan, nagmotor mo- partner. Ikapagkagay kakasal, nagmotor, naka-shot-shot. Nakain naman po. Ah. So ano yan, self-incured o may kabanggaan? Maraman po. Slide po talaga. So Nag-slide. self-incured, Sagan partner. kasal niya, ngunya na banggi, dispiras. Medyo na kuwang-kuwanta, siyempre, kakasal na baya. Igwaning inapod na, ano yung partner? Bachelor's party. Party, Kan correct. banggi. So, pero nadagos man gira rin sa kasal? Nadagos po. Pero may mga rungas siya, abang Opo. pigkakasal. Maring ani day nagkabararian. May bari po yan. Memorable man ini sa iyang Ari nang pangyayari. agom niya ini. Yan po. Pero garidagit sa iyo so agom. Day man po. Medyo may distansya baga so pakaano. Nataman, anong nangyari na ikakasal sa agang, ngunya na banggi, nagmotor-motor siya. Day man po. May pigatod kaya po siyang... Padiyon. Naging Pwede yun. kainuman. Okay. Oh, ta bachelor's party. So, Kaya, May pigatod kaya po siyang sa may ilaw kang happy yung so ano. so aranion man sa Aranion nakatay man. na. Oo. kundi siyempre naka-shot-shot ba ya? Iyo, Pero aram bako mo man po siya partner, po yung ang motor, 2 wheels lang yan partner. Dit mong... Ay, maski pa 4 wheels partner pag video. Iyo, pero I mean partner, ang 2 wheels partner, dit mo sa nang ano, talaga masimpla Iyo, ka. arog ka ito partner na we back siguro mga 2000, mga year 2000, gayon, 2003 arugaan. Nag-inuman kami sa Malinaw, So, nakamotor kami. na-aksidente ka man. Uli kaming alas 2 ng maaga. Pirot-pirot na ako duman sa may parte kami mungga bakakain. Magi mata ko partner, yaong kami dyan sa may salog kang padang. Daman ka na naging mata. Lagi mata ko dahil salog mo kang naarang padang. ko So, na naman niya, paniyong ko na announcer ba na maabogado na. Turog pa duman sa, yaong kami sa salog turog, di pigpugagop. Pwede. Sisa na nga ba di? Abante sa na. Sa salog kami, partner. So ito, last mo na ito partner na ginibo. Ay, last na. Nawara so kabuyungan ko. Arabo ko nata. Natuklap so kuko ko dyan, partner, sa bitis pagkasupi na kadakulaang kuko. Yun na, yun ang- Isus na kalanit. Remembrance mo man ito partner. Tapos Kumusta so, suko mo man yan? Nagtubo na. nagtubo. Tapos so sandal ko, nasurusulog. Nawara. Tama na, masulugod sa salog. Wala na. Yan ang pagsasabi partner na dapat magtada Dahil, pauli sarong. Kung mainom-inom ka, day ka magmotor, maray pa... Katurugan mo na sa napantayin. Makikaturog ka na lang duman sarong kan pag inuman mo. Or, magpasundo ka na sana sa medyo day na kainom. Iyo, yan. Okay. Balik kita digdi kay ate. Ate, sa tabi nagkukuhanin pang gastos ngunyan na arog ka yan. Siyempre, kakakasal pa sana. Grabe ang gastos. Ay, gulpi mga nagregalo, day man. Day man po. Igwa mo pong nagregalo. Oy, pakiramdam Bako man po ano. O, ta siyempre, nagpantumina ito pa na yan. Day man Tududung, po. Sawis lang po sa kasal niya. Sa civil. Tapos sawis man, ay pantumina. Wala Diamond po. partner. Tududung, Diamond kiarog ka yan.
Pero ano ang bali sa iya? Sa ina parte ang bali? Digdi po, may bari siya. Digdi. Ah. Grabe ang mga rungas niya. Nangangarak na kung yan si Paul kan mga style mo kaya partner. Di pantumay na baga pagkatapos kang kasal. Siyempre may mga tudok-tudok. Bakong viral sa video. Nakita niyo yung viral sa video? Sa mga- Na 1 million ang isinok. Oh, yes. Labing 1 million na sulula, ilinaugan. Ara mo partner, gabos pala na kinakasal ka tong apo. Yun na ito, tradisyon niya na ang itatao niyang regalo. 1 million. 1 million, pero so, Oh. gagibo bagang kapa. Kaya lang pag sa wis pala, wara ka itong bare-brele. Wala, ma'am. Dapat talaga sa padi pala. Sungon niya natayaong kadigdi, anon pangangaipo kan sa imong tugang? Mga ano po, kaya minsan, pinjinti po baga sa trabaho, sa arugan, sa mga bulong. Ano ang dati niyang trabaho? Construction po ang trabaho. Construction. Sungon niya, dahil naman siya nakakatrabaho dahil may pigmamati. So, agom niya, anong trabaho? Wala man po, bados kaya mga gumina. Bados. So, bilang ika ang tugang, ika ang naglalakaw para may maitabang ka din sa imong tugang. So, ano ang rason kung natanyaong kadigdi para sa in? Para po magagad tabang sa ano. Tabang sa? Nagdadangog sa imo si Congressman Saldi ko nagiling ano ang pangapudan mo kay Congressman Saldi ko saka kay Congressman Pido. Ano po, kung Saldi maagad po ako kitabang ko ta sendo. Para po sa financial kantugang ko, mga bulong, mga ano. Tapos idagdag ko naman po, baka po batabangan mo kami sa kuryente, arog kanta. Paapat na bulan na kaming warang kuryente. Grabe kang pagtios ngunyan. Arog kang ako man po. Naputulang ka mo manahay. Opo. Grabe po kaya bilmi kang ano. Grabe sa subil kang apik. Minsan kaya nagagan na lang po ako kitabang sa imo. So sa mga tugang mo na nagasgasan, plus kuryente. Sa kuryente pa. Kay po niya partner kuryente. Ikadakol kang kuryente partner. Makuryente ka man. Inutunta mo na daw man sa pangangay po kantugang mo. Ano? Itong kuryente man, ibang maintenance. kuwan man Oo. So, kami din kaya. Saka hindi ka nag-iisa man ay sa mga kuryente niya. Grabe man talaga ngunyan. Problema man talaga kan mga albayano. Ining bayadan sa kuryente. Ang bayadan ko sa kuryente, so 7,400. Ako, medyo ibaba sa ko partner, 6,000 plus lang sa kuya. Pero inutunta mo na itong pangangaipo. Tapos sabi nga ni Congressman Saldi, inutunta permi, ang kalusugan. Kasi ito yung mga kababayan, sunod na lang iyan ng mga ano. Sige. Alright. Igwa ka na, partner? Siyempre. Ay, gusto mong sabihin pagkadangog ni kung igwang ura mismo. Ay, talaga nga naman. Yan. Tawan ta partner, haliin kay Congressman Saldi para sa maintenance kan sa imong tugang. Dahil hapon ka manay, ari nang iinutun mo ngunyan. Subulong kang tugang mo, so kuryente. Subulong po. Okay. Inutun mo. Ayan. So, nasa sa imo na yan kung paanuhon mo yan. Basta yan, financial na ayuda, hali kay Congressman Saldi as in Congressman Pido, kan ako Bicol Party List. Maliban dyan! Ayan! Nakikig si Miss Russell. Ano ba? Dahil kuryente, pero igwa pang padara sa imo si Kong Pido, saka si Congressman Saldi. Pasok, binibining, ay kape. Aika Ferry, pasok! Ayan! Anong masasabi mo, Ano ang Manay? masasabi mo, kay Kong Manay? Pido, saka kay Congressman Saldi ko. Dakulaw pong salamat po. May gatas, partner. O, may mga, bagas. Dakulaw na tabang po ini sa muya. Lalo na po sa tugang ko. Di ngunyan mo masasabi na si Kong Pido talagang matindi. Iyo po. Lalo na si Kong Saldi. Iyo po. Di, bagong ko na. Bagong Legaspi. Bagong ligas po. Naisingit mo, partner. Matibay ka talaga. Naisingit mo. Natayaw daw kita digdi ko bagutang matibay. Ayo, tama. Takot bago kitang matibay, kuya na kita, tumbado na kita. Correct. Ara mo, partner. Saro sa mga rason kung nagrani digdi. Ibig sabihin talaga, partner, nagtutubod siya. Na digdi, may pag-asa. As in talagang matatauan siya ng tabang. Yan. Kaya sign ka pa sa bagong Ligaspi po. Yan. Partner! Sa satuyang pagbuelta, may maklaiming tablet as in may manggagana man nin tablet. Ang tawag sa nakamong mga tugang, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Dati akong batang kalye, napilitang mamalimos at paggala-gala sa lansangan. Nakatira lang kami sa kariton. May isang babaeng lumapit sa akin. Siya pala si Lauren Ligarda. Hinupkop niya ako, pinag-aral hanggang matupad ko nga yung pangarap ko sa buhay. Isinulong ko ang batas para sa karapatan ng mga mahihirap. Sana makatulong pa ako sa mas marami.
Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. This is a paid advertisement. Panay ang benta nila sa sarili nila, nagaling sila sa hirap. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Para sa aming edukasyon. Para sa karapatan naming mahihirap. Batas para sa aming kabuhayan. Batas para ipagbawal ang child labor. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Lauren Legarda. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Kay Puhan paano maghanap ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igual na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Puhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, ako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, yung tubig, ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami buhay. Balik mga kaaksyon ang tabang Ora mismo! Bultada kaya partner! May nag-antabay kita. Sige, At sa basa! imong masugid na tagapag-antabay sa Taplakon. Kuyan, Kamaling Aimee. Albay, si Aimee. Good afternoon, Pagkatapos, Ate Aimee. nagdadangog man sa mga tagapaw ay nagiiling pa lang sa Facebook page. Aha. Nagpasalamat partner.
Hello po, sir. Nagiiling po kami sa live nindo. Salamat po kay Congressman Saldico sa Ako Bicol sa tinaupo nindo na tabang sa pinsan mi na nadiskuido. Salamat po na dakula. So pinsan niya ito partner Yan na na nadiskuido. Alright. Uniman, may text pa. Sabi digde, pwede man po ako mag-agad tabang kay Busaldi. Anong tabang iyan? Di na. Ano niya kung tabang ang gusto mong agadon? Sarong truckman sa napadi, ang agadong kay Kung Saldi. Ara mo partner, Yung ang sarong paghagad truck. ng tabang, dapat so talagang tunay na nangangaipo. Nabalay mo kung nangangaipo ni kay truck. Oo, partner, kung natakaipuan niya ng truck. Oh, yung baga. Diba? Malay mo, gusto niya talagang ilipat so mayon sa naga. Ano ka partner? Si ano? O Wala nga ni, na tagapon mo na. siguro ini si Doming may magad. Madalang Meng, apo lang pagkatapos Meng, ha? Alma Reyes Macaranga, Marina Pagkahapon, Rima Iselioso Cleofe, Joy Bretanya Bello, Joy, Marina Pagkahapon, Lerma, Niberio, Marina Hapon man, Corazon Brose, nakatutok mo niya na pagkahapon, and sa Gabusta, na nakatutok out there, Marina Pagkahapon, and thank you so much. Partner, kay bantang mo niya na pagkahapon si Marvin Joshua Nupia, ang sa tuyang tablet winner, kanakagi niya itong episode. Maurag ang pangalan niya, Marvina Joshua pa. Marvin Joshua. Taga saing ka, Marvin Tukayo Tukayo Joshua. Nya. Taga Kamalig po, Tagoytoy Kamalig. O ni, may Tagoytoy. apot ako sa imo, tag Joshua man ang pangalan mo. Opo. Totoo daw ang mga chismis, ang kumakalat na balita na basta mga Joshua, bakong playboy? Aw, bako yan po, sir. Ika naman partner. Ang mga Joshua, bakong babaero? Bako, stick to one yan. Pero bako man lalakiro. Babae. Aliun mo daw ito partner na bako. Duman ka sa apot. Totoo ba ang mga Joshua babaero? Dae. Yun sabi ko sa imo. Tukayo mo nga ni, tukayo mo. Yung sabi ko Naalala ko ang pangaran mo. Garong sarili sa mga naapo ng takan mga nakaaging 5,000. Opo. Pero dahil ka nagsimbag. Dae po. Oh. Pinalampas mo sa 5,000. Pinalayog mo sa 5,000. Nagparakaturog ka. Nataday mo na simbag. Iba po ako ni mama magbakal kay Batag Paninda. Tapos sa lugar po na adunan, wala signal. Nagbakal ka mong batag na paninda. Opo. Sayang ka to. Pero nagtutubod Nakalabas sa 5,000. ka na mas may nangangaipo ka ito. Kaya Yes, dahil sa imo na ipaabot. So ngunyan, kuyan, dahil man siya nakakuha ki 5,000, May tablet man siya. may tablet man siya. Mas makakatabang Saan ka sa imong nag-eskwela to pagklase. kayo? Daraga Community College po. Anong kurso? Bachelor Elementary Grades po. Kundi ako nasasala. Saro ka man sa beneficiaryo kan educational assistance kan ako Bicol Party List. Opo. Grabe man talaga. May talent ka. Anong talent mo? Kanta, baile, TikTok, ano? Magtabang sa magurang po. Magtabang. Yan ang talent. Yan ang tunay Yan na ang talent. talent. Saludo ako dyan. Grabe ka Magpursige po. talaga. Pero gusto mo mapaugmaan sa tuyang mga parantabay. Pwede ka Anong magkanta. klaseng pagtabang ang pigigibo mo sa Anong trabaho pala ni mama mo sa kani papa mo? Vendors po ng saging sa Daraga Public Market So po. nakulong ka mo perming batag sa Para araw. tindang batag. Apo. Oo. Ngunyan, nagtatabang ka pirmi kay mama mo sa Apo. papa mo. Pag kuang panindang batag. Apo. Okay. Speaking of batag, manggura ano ang kilo kang batag mo niya na sabah? Nata saba. Sa kadakulan ng batag sa batag. Dahil mapun mo na ko sa sabah. Sige. Depende po sa klase po. Sa amin po, minsan po, siyempre, nakadepende po sa klase ng saging. Oh, Sabang halimbawa, nila, anong saba. saging? Apo, sa saba, depende po sa klase. Malaki or maliit. Sa malaki. Per kilo po. 25, 27, Ah, 30. minsan po 30. Pag minsan may barato po, siyempre, May customer. mga tama-tama na. Opo. Tapos may mga 20, ano Opo, na. opo. Pag sa magkanoon po, sa siyempre, lakatan. Gura anong presyo kan batag? 90 per kilo. 60. mahal-mahal po yan eh. 60, 70. Mabenta pa yan pang Ang latundan. Saro man po, sa per kilo, minsan nag-aabot po kay 40, 45. Mga pirang kilong batag ang napapaubos nindo sa maghapon. Ang kwan po so mismo, ang kwan namin is, Lagkitan po, so Sinan Pablo baga po. Sinan Pablo? Opo. Saan ka mo nakapwesto? Minsan po, nakikwan lang po Sinan dun sa Pablo tita ang po batag na namin. paninda nindo? Sinan Pablo? Sinan Pablo. Ang Yung karamihan. Pangaran niyan. Variety kan batag. Apo. Sinan Pablo. Minsan may mga kan po kayo, may Lagkitan, Sinan Pablo, piga po dyan po. Mga iba-iba po. Pero ang kwan lang po, sa Sinan Pablo po. Sinan Pablo. Opo. Ang English ka yan, Sinin Peter. Sin Paul. Ayun ang Paul pala. Peter pala, Pedro. Ang Pedro di Sinan Pedro ito. Pero may talent ka talaga. Pwede ka magkanta. Opo. Para sa mga kababayan ta, no song, no tablet. Ang talent niya, partner, Yun lang po. Magpursige lang po. Magpursige. Opo. Kasi ang para siri-siri ka ng batag. Para mahinog. Ano pigkakalburo nindo? Pigkakalburo po. So, kumusta man? So, educational assistance sa imo, ubus na?
Pigkuan po sa pagload tapos pigtaw ko man po sa iba kay mama. So nakulang tabang yun. Yes po. Marina Aki na ini matinabang tabang. Maswerte partner, educational assistance sa beneficiary Ako, siya. napapaluwa ako partner pag may mga araw ka na nakakaulay ako na mga aki na desididong magtabang sa Tama. Magura. Paano partner? Inagihan mo yan. Ha? Inagihan mo. Grabe man ang sakripisyo mo kan panahon. Ayo. Tapos magka-size pa ka mo, magkamuka ka mo. Tukayo pa kami. Tukayo pa ka mo. Nagtatabay ako dati sa'yo, sir. Ha? Sa ning radyo siram. Dati ka nagdadangog Dati talaga. ka, ngunyan, dahil ka na nagdadangog sa siram. Sagad nga na po. Radyo rago na. Radyo rago na. O, sige, sige, Sabi ko sige. na sa imo partner eh. Pero dahil na baga siya sa siram, saan mo na siya nahiling? Action ko. Tabang uram siya. Yan, ang partner. Itara mo na kungain ka O, pa. igwa pa akong programa. Pagkaaga, alas 7. Dangugon mo. Sa home radio. Home radio O, alas 7, Mr. Siram. Ayan. Sige Ayaw mo lang. duman ang mga tirada ko. Tadadadadadan. Matindi yan minagiling. Ang mga kibul-kibul ko duman. Yan! Iyon pigbabayadan kan mga Tanganing sponsor. tataw ka na kung paano magkibol-kibol. Arugon mo ang kibol-kibol Iyon ang ni pigbabayadan kan mga sponsor ko duman sa advertiser. Ang Kada pagkibul-kibul giling mo, ko. partner. Dahil man sindang Renibo. labot. Dahil man sindang labot sa mga topic ko. Ang pigbabayadan talaga kan mga sponsor duman so pagkibul-kibul Yung ko. mananggad partner, narireparo ko, masyadong ang topic mo, bako man talaga sa mga ano baga. Oo. Pero ang kibol-kibol mo mananggad. Ay, yung bakit tigaabangan hindi? talaga ninda duman. Best in giling ini sa partner. Yaw na, ang tablet na tinataw sa imo ni Congressman Saldi, anong pagmati? Maugma po. Sobra po. Kasi mas Ay, rin mo. makakatabang po ini sa paglasi ko. And siyempre po, mas maugma kasi alapad. Mas alapad, mas dakula. Pag-type po ng mga kailangang activity ng ipasa. Ayan. Oy, ano ang mechanics? Turoy daw ani ba man ang mga nag-ieskwela kung paano man makakuha ki tablet. Mubadon lang po sa page ang action ko, tapos i-follow, tapos i-like. Tapos abangan po yung live nyo sa Nga, Facebook. abangan ha, abangan. Yan Nakaning po. pag inapudan masimbag. Dahil masayang, Tapos tama. i-like man po sinda and i-share at itag more than 3, more than na itag, mas more na manggagana. Tapos mag-message po kung bakit gustong matabangan po. Ayan, partner. Malinaw, partner, ha? Ayun na, naramdaman ko na ang team song. Kan mga paraban, Bicol song yan. Kan? Nagtanum ako nin batag sa... Isarog. Sain, sa Isarog. Sa Isarog. Oh, nahiling mo na ba ko sa mayon? Nagtanom ako nin batag. Sa maawot. Tapos, Di ko na aram pag tuminubo na subatag. Dahil ko, Ikaw yan eh. ang problema ko partner, pag abot sa kanta, dahil ko natutuman mga gabos, purmi na sa ng porsyon, ang buskay Sa baybayon. minabuka, minakipot, nagluluwas nin mapulo. Ay, Diyos ko. Partner! Ah. Congratulations sa imo. Ikan sa muyang tablet winner ka na kaaging episode. And Ngunyan, syempre, may manggana partner, naman! May manggagana naman ngunyan! Siya si Mary Rose Lita Kadag. Maray na pagkahapon, congratulations! Uyan sa iyang mensahe. Maray na hapon po, Kong Zaldi, lalo na po sa gamos na nagtatabang sa Ako Bicol Party List. Ako po si Mary Rose Kadag, 17 anyos, grade 12 student, taga Puchaw, Pilar Sursugon. 5 po kaming magturugang ang trabaho kan sa kuyang ama, fish vendor. Sana po mapili po ako nindo, taaram ko na matatabangan nindo po kami. Aldaw-aldaw po ako nag-aabang sa Indo. Sana po saro man ako sa mapili nindo. Nakarapat dapat po ako tamatauan ng tablet. Tanagahang na po ang sakong cellphone. Dakula po kamo nakatabangan. Diyos na lang po bahala sa indong kabuutan. Ini po ang sakuyang number kung sakali po akong mapili. Ayan, congratulations! Mary Rose Lita Kadag! May mapod sa imo Mary Rose kung paano mo makuha. Yan na sa imong ginanahan na brand new tablet. Ayan! Partner! Sa samuyang pagbabalik, may manggagana maning 1,000 pesos. Mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Pinanganak akong isang PWD, pero sa karamihan, di lang ang nakikita nila disability. Nakarating kay Senator Loren ang isang tulang sinulat ko. Nakita niya yung P. Para sa kanya, naging person ako. Malaking pasasalamat ko kay Senator Loren. Isinulong ko ang batas para sa mga PWD. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang
malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. This is a paid advertisement. Salamat po ako, Biko. Maraming salamat po. Salamat po sa Ako Bicol. Pasalamat kami dakula, lalo na sa Ako Bicol. Kaiba nindo sa pag-asenso, padagos na nagtataunin pag-asa. Napubaranta ng maasahan sa anuman na klase nin huma nin panahon. Sa rundikata ng nagsiserbi sa bilog na kabikulan. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Lahat naman ng sinasabi nila, walang basihan. Mas magaling pang manahin ng istorya. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang ora mismo! May stopper sungusok mo, partner. Day talang pundo man sa arugang kamot. Sabi, Anya ko day dumineritso. Di pinundo ko man. Impus man ako. Ta nagpundo man sa kamot eh. pa nagpundo, pag diretso Pag sini, hindi diretso ko. Minsan maray man ang tigpupundo. Pag aning may suspend. Tapos na medyo na-distract ako ka, nahulog ora mismo. Nahulog ora mismo. Mga ka-action tabi, sumo, mawot manggana dyan. Abang-abang tabi ka mo, an sa indong mga telepono, kaptana! Taarog ka to kay Joshua. Nasayang so 5,000 na dahil simbagan sa muyang apod. Alright? Okay, mahibog na garapon. Mahiwaga pala, mahibog na pala. Mahibog okay. na garapon. Para mo sa lahat ng garapon itong pinakamakapal. Sadit lang ini partner, pero makapal. Makapal. Ayan, panukon partner. Oh. Gasok. Okay. Ito na. Nag! Nagilap ako sa imo partner. Numero? 0930 0930 108 108 8343 8343. Ali pa sa barangay Maupi, Banwang Daraga mga ipangod. Siya si Jessa Maroliano. Jessa Maroliano, single S. Sige na. Maupi, Daraga, Albay. Maray na pagkahapon. Jessa! Jessa! Good afternoon po. Nagauno ka nga na. Po? Nagauno ka nga na. Ito po. Nag-ano? Sa balay lang po. Sa balay. Ay, nagano ka dyan sa balay? Nag-aalaga po na yung aki ko po. May aki ka na. Opo, ina-aksidente po kasi. Na-aksidente? Na ano? Naligis po siya. Naligis ning ano? Naligis? Ning ano po, ning pick-up. Nung September 9 pa lang po. Kasorin? September 9. September 9, nabangga so aki mo. Kan pick up, ano, tabangan man kamo sa paggastos, gabos? Po, nagatabang po. Kumusta so aki mo? Ayos na, nakarecover na. Kaipuan pa po siya, tatalanin pa niya bago po niyang kulit. Natanggalan ng kulit. Ay, Diyos mio. Opo. Rani ka mo sa tinampo.
Naga po. Nasa tinampo ka mo. Nasa may gilid ka mo kan tinampo? Medyo malayo man po. O, paano nakaabot Paano sa nakaabot sa tinampo sa tinampo? akas mo? Ha? Kaibahan siya ng ama niya po sa luwasan. Kaiba siya kan ama niya. Piranan akas nindo? Isaro pa lang po. Pero ang edad kaya na aki mo? 3 years old po. Kawawa naman. So kabit-kabit kan ama. Dahil baka may kaistorya sa ama, nagkawat sa aki sa tinampo. Bigla po kaya duminalagan daw sa aki ko po. Pero dapat pag-arog kayan, partner. Dahil talaga dapat ang mga aki partner, kikaputan na maray, Ayo. isil na maray. Oh. Pero anyway, tabi, may Jessa. may magayong kaming barita sa imo, Jessa, ngunyan. Yes po. Aram mo kung sa inini na nag-angal sa imo. Sa action ko tama. Ayan! Jessa, congratulations! May pipatao sa imong 1,000 pesos si Congressman Saldico Kan Ako Bicol Party List. Thank you po. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Maraming salamat po kay Congressman Saldico na napili po ako digdi sa Tabang Ora mismo. Ako lang Ayan. tabang. Aram mo ang Ako Bicol baga, katabang na. Kasurong pa. Ayan. At Jessa, may maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim tabihan sa imong ginanahan ng 1,000 pesos. Opo. Okay. Salamat po. Okay, bye-bye. Bye-bye. Kay Rockman Partners sa iyang partner, aki. sabi digdi partner, remind public mechanics to join cash and tablet. Okay. Lapol. Mga tugang tabi, mga ka-action sa mga Sige. mauot tabi, manggana ng cash. And syempre, tablet, parehas lang tabi ang mechanics. Dapat tabi, active an sa indong FB account. Siring man tabi, dapat duman sa cash, 18 years old and above. Duman Sabi pa man digdi partner. Tablet partner is strictly for student only. Igwa pa, remind public na magamit nin totoong pangaran sa Ayan. Facebook. Dapat tabian sa indong FB account. Dapat tabi tunay na pangaran. Iyo tanganing ma-identify man tabi kamo. Siring man, syempre partner. Igwa pa Kinakay ko. puan ninda magpaabot kan mensahe kung nata sinda kay puan Igwa magana. pa ko partner. Paki-remind mo man ang public na bukas kita sa mga reklamo. Lalo na sa may mga problema legal. Iyo, mga tugang tabi sa mga kababayan ta dyan na nidepisilan, igwa tabi nin mga problema sa buhay, igwa nin reklamo sa indong mga kapitbahay, sa indong mga agom, sa mga lideras tabi, sa indong kapalibutan, may mga reklamo kamo sa mga opisina, dahil bako marayan sa indong serbisyo ninda para sa indo. Pasiring tabi kamo digdi sa Action Co Center, matabang tabi kami, hanggang sa muyang kaya tabing itabang sa indo. Syempre, sa paginginot yan partner ni Congressman Saldico. Ayan. Dapat na partner mag-match ang FB name sa ID name. Ayan, iyo tabi. Halimbawa, ang pangaran mo sa Facebook, Joshua, dapat ang ID mo Joshua. Ayan. Halimbawa, ang pangaran ko, Remy, Maharut. Maharut. Dahil yan makakakuha partner. Dipicil Tapos, yan kasi dapat sutunay ko Duman sa pangaran. ID, ang nakalaag Lula Remedios. Yan. Aday man magmamatch yan. Ka talaga, Joshua. Ika na talaga ang tunay sa gabos ng mga tunay. Mga tugang, inabot na tabi kita kan oras ng aning kitang para mientras na magpaaram. Sa liwat tabi, partner, pag-irumdom, bukas tabi ang samuyang programa, ang samuyang opisina para tabi isa sa indo. Kami ang sa indong nakairiba, deng iba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador, kan Bicolan. Permi lang nindong rumdomon ang programang ini, ang mga pigigibong ini, kan Action Co Center and kan Tabang Ora mismo, dahil yan sa kamautan ni Congressman Saldico na ayuda kan Ako Bicol Party List madara sa mga kababayan tang Bicolano. Partner sa aga, Aldaunin Webes, tabang legal tabi kita. Sige, ako man po sa inyong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat ka sa inyong pagantabay. God bless Bicolandia. Mapasatuya ang Siram Asin. Mabuhay! Maray na pagkahapon, Asin. Salamat!